Hola, buenos Hola días. chicos, Hola, ¿cómo chicos. están? Nos cogió el tarde por culpa de Kevin. Bueno chicos, hoy vinimos a una cascada. I live my day as if it was ¿A dónde vamos a ir? ¿A dónde No vamos a estamos ir? seguros, pero que Al ensueño para que sueñen. Hola chicos, La estrella ¿cómo están? del video. Terminamos el video hoy. Adiós. Miren la camisa que tiene. No tengo más ropa chicos. all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush, but I couldn't get enough. It was a Chicos, estamos haciendo una parada técnica para recuperar energía. ¿Nicolás va a comer bocadillo? ¿Quién va a comer bocadillo? Bebé un pedacito flaquito, no me gusta. Vas a comprar un I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush. I kept saying I'm staying. Chicos, ya no puedo más. That thing went bust, so I gave it up. Ooh, no tricks, no bluff. I'm just better off without them cups. Yeah, the sun won't set on us. No hay momentos chistosos, no estamos generando momentos chistosos. No chicos. ¿Qué está pasando chicos? Se supone que íbamos a hacer una caminata súper tranquila, pero se caen. Una caminata súper tranquila. Y ya nos desmayamos 3 veces. Juliana ya la picaron. Corta e intensa. ¿Cómo? Corta e intensa. Sí, así como me gusta a mí. Siempre la pelea. Y nos están picando los bichos, nos están comiendo vivos. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all Vean esa bajada, chicos. the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it No lo va a pelear. ¿Ah? ¿Qué habla? No, los niños de ahora son muy verbales. O sea, son Uy, muy... hablan demasiado. Y son así Yo hago- had one chance to make me blush. Second time is one to let. Llegamos a la cascada. ¡Ay! I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it. Pero las guerrillas vinieron por nosotros a reclutarnos. Cuidado. Chicos, estamos en la selva amazónica de Colombia, pasando por el Darién para llegar a Estados Unidos de América. Ay, no. No, yo soy voz en off. Estamos presenciando a los inmigrantes venezolanos pasando por la selva del Darién en su rumbo a Estados Unidos por conseguir un mejor futuro. Véalo, no ha comido en 4 días. Está muy flaco. Esa ropa se la regalaron. ¿Cómo es? Se la regalaron. Se hace negocio que no emprendes porque es bruto. La verdad. Espera, llegamos a la cascada. Acá queda por allá. Day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Chicos, ya entramos a la cascada. Vamos bajando. I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing Chicos, toca pasar este lago. Pasa, Nicolás. No, pero espérame, me quito las medias al menos. ¿Verdad que sí? Now I might have wanna say too much, but that's all it was. So I gave it up. Ya que no me grabes.
¿Qué pasó? ¿Qué pasó? I kept saying I'ma stay in touch, but that thing went bust, so I gave it up. Ooh, don't Chicos, nos estamos entrando a la selva amazónica. Amor, pon ese termo. ¡Vamos, Juli! ¡Tente! Gotta get back in the groove. I ain't never heard it. Way low, way high. What matters is now. Y bueno, llegamos a la cascada, miren. Como un acantilado. No pass, doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Now I found another crush. The lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. ¿Opiniones de este viaje? Vengan con zapatos para meterlos al agua y sobre todo vengan con toallas porque hace muchísimo frío. Chicos, ya nos estamos devolviendo de la cascada. Vamos ya para la casa. ¿Para dónde nos vamos? ¡A la mierda! Chicos, ya salimos de la cascada. Estamos acá en el baño. Rosa está desnuda. ¿Dónde ibas a abrazar? Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. Estamos descansando, chicos. Morning comes, doing it. Chicos, ya vamos subiendo. Miren esa subida. De los sueños y todavía nos quedan 2 horas de recorrido para llegar a casa. Sí. Pero me incomodé. Another crush. The lush life giving me a rush. Had one chance to. De la moto que estaba volviendo y Jaco me la agarró. Uy, sí, marica, como le dijo, Hola, Juan. Chicos, seguimos bajando. ¿Cómo te puedo pagar? Seguimos bajando. Correcto. It was a crush. Now I might have wanna said too much, but that's all it was. So I gave it up. I live my day. La carga. Ya bajamos. Se acabó esta aventura, se acabó este camino, la verdad no acuerdo cómo dice. Ya, chicos, chao. Nos vemos. But I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it. Ya estamos pidiendo el carro para irnos. Bueno, chicos, se acabó este viaje. Entonces, despídanse. Chao, chicos, ya pueden hablar, los amo por una aventura increíble, gracias, los amo. Them cups. Yeah, the sun wants.